Oh, shegbe, shegbe, my people, my people. E don set between Yul Edochie and his son. How we want to settle this fight between Yul Edochie and his son, Carl? My people, my people, when they tell some parents say, when you dey do something, they know wetin you dey do, because this time na time wey be say no gree for anybody. Na time wey be say papa no dey gree for pikin, na so pikin no go still gree for papa. You no go fit talk say you no go gree for pikin, then you come expect make pikin gree for you. It's not possible. My people, e don set. This picture wey be say una dey look so of Queen May and this man, when MD, the man wey she be ambassador to, the man skincare, Kiss Skincare. The matter don bring a lot of gbos gbas for the Edochie family. My people, tori full ground wey we go dey gist, we bloggers go dey give una. Tori full ground wey we go dey bring, come dey give una. Make una no tire o, because until Queen May win, we no go rest for this matter. In fact, we no go gree for anybody. In fact, we no go gree for Yul Edochie, Judy Austin, and the people wey dey support them. The thing don cause gbos gbas. Yul Edochie, yesterday I told you guys that Yul Edochie sent Queen May a message telling Queen May, show this is the life she want to be living now, going out with different men, snapping pictures, doing videos with different men. My Queen May no mind am. We all don talk tire say make Queen May block Yul Edochie. But since she has refused to block him, she has a reason. I believe it's because of the children, and maybe because the case never finally finished for court. So today, my people, information reach us say Yul Edochie and his son Carl now e come set for. My people, before I yarn una, una good morning, good afternoon, good evening. Depends on the time you are going to come across this video. May God bless you all for your love and support. I want you guys to know that I love you guys so much. Keep on supporting me. As you support me, God Almighty will also send you guys a power in Jesus' name. Amen. I want you guys to know that I appreciate your love. Don't forget to share this video. Don't forget to subscribe. And don't forget to follow me on my Facebook page. I remain your daughter, your friend, Jane. So, my people, my people, as I dey yarn the matter dey come, the thing dey sweet me for body o. E dey sweet me. I no know, some people dey talk say, why I dey talk say the thing dey sweet me? Yes, e dey sweet me for body because we no go gree for anybody. As far our one and only Queen May no gree for anybody, we no go still gree for anybody. So today, the thing don dey circulate for everywhere. Some bloggers have been bringing it out. Now I decided to do mine because everybody dey busy. I get children. So now I decide to see chance take come do my own. So Yul Edochie and his son, e come set. They say Yul Edochie, before we heard that Carl has blocked his father. I believe, una know say Queen May na calm woman. I believe she begged him to unblock his dad, that is not supposed to be so, that anything that happened between father and mother, e not supposed make children dey involve put. So I believe na wetin come make Carl unblock his father. So unfortunately, Yul Edochie called Carl today, and una know say Carl is that kind of child that no wan gree for his father. That kind of pikin wey no wan gree for the papa, na Carl be. When you do anyhow, you see anyhow. Na Carl matter be. So Yul Edochie come call Carl. They talk to Carl. After they don greet, Yul Edochie was like telling Carl, "Did you see what your mother posted? Did you see the kind of life your mother want to be living now? Is it a good thing? As a man, you are not the man in the house. After me, you are not the man. Though I'm not at home at this moment, but you are supposed to take over from me." This one, na papa wey e dey alive, you still dey alive. You say make your son take over from me. Like Yul Edochie. Zukwanike. Carl come allow. Una know say na so the children dey do now. They go allow their papa talk. Na wetin Daniela still dey do am be that. As Yul Edochie come talk, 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 talk that Carl is supposed to be taking over from him, like talking to the mother, like telling the mother that this thing is not supposed to be so, this thing no be all endorsement, na the mother. You guys know this thing has caused big problem before. Yul Edochie come dey talk say no be all endorsement. Na Queen May go dey carry. Even Yul Edochie sister, Eva, the only daughter for the Edochie, said it publicly. So after Yul Edochie don beat around the bush, dem say na Kai Alison ask am say, "Have you finished talking?" Dem say Yul Edochie come tell am say person no dey finish to dey talk. But I just want tell you say, talk to your mama. Always talk to your mother. Always advise your mother that the kind of life your mother want to be living on social media now is the kind of life the people that she is living those kind of life with, they are in their husband's house. Like na Priceless Hair and Cute Misiano Skincare and others. Na Yul Edochie dey talk to, and the mother N, Rita, Anita Joseph, I mean. Na Yul Edochie dey talk to. Yul Edochie come dey like dey tell the son say all those people now, when they advise your mother to dey live this life wey she dey live, they encourage her. They are with their husband. They dey with their husband. But Yul Edochie fail to understand that wetin he do Queen May, all those one husband no do them. As he talk finish, na Kai come, dem say Kai tell am say make he no ever, that he don, na wetin make him first block am be this, that make he no ever call him, dey talk about the mother again. That na force him take unblock am. That if he wan call him to greet him, no problem. But if he wan call him, come dey talk about the mother, make he no try am again. That whether he think say he no dey see everything wey he dey do for social media, how he don turn to content creator, how he's now begging stars and this thing on tap tap. I don't know how they are saying it on TikTok. How he's now begging people to be sending him stars and all. Whether he think say he no dey see all of them, my people. Dem say Yul come tire. Dem say Yul come shock. My people, I don talk am. We should learn how to respect our children the same way we want them to be respecting us. Because if not, na one chance na we all go enter. If not, na all those people wey be say dem dey claim say na dem be the papa, na dem be the mama, pikin no get anything to talk. Na one chance na dem go enter. Because Yul Edochie think say Carl and Daniela na still small pikin. They are no longer children. They are no longer babies. They are making use. They have their phones. They are seeing everything you are doing online. How you are busy going around with Judy Austin. How you are busy pushing around with Judy Austin. How you are busy begging tap tap on TikTok and all. They are seeing everything. Yul Edochie, leave your children out of all this. If you want send Queen May message, send am to her direct. Leave the children, because you will continue to receive insult from them. You will continue to receive gbos gbas from them. If not, my people, na this one say make I come tell una now say belle dey sweet me because Carl na man. Because these children, they are still not comfort, like they are still not happy about the loss of their brother. These children are still trying to recover from the shock of the loss of their brother, of the shock of what their father did to them, how their father abandoned them because of another man's wife. They are still trying to recover from it, and you are adding more to it. How do you want those children to feel about it? My people, God go bless una. I pray make we not see such thing for life in Jesus' name. Amen. Don't forget to share this video, like, and leave your opinion at the comment section. Bye.